di kayak di screenshot atau di video sama orang, buset ini lebay banget begitu gitu. Jadi maksudnya, loh, emang mereka lebih ekspresif sih gitu. Ya, Kayak kebakaran kan emang bener-bener begini kan, karena menunjukkan bahwa pemeriksaan Joko Chandra di Barreskrim Mabes Polri berlangsung selama 6 jam. Nah, selamat pagi. Kita akan ngobrol dengan teman saya, memberikan inspirasi buat kita di pagi-pagi ini sambil ngopi. Hai, ini ada Mbak Nona, Kak Nona yang jago banget nge-TikTok. Kak Nona sama Mas Edik baik kan kabarnya ya? baik, sehat, Mbak. Ini ngapain sih berdua-duaan? Ini suami istri pacaran apa gimana sih? Ya, kalau pacaran lagi nggak apa-apa kan ya. Jadi aku mau jelasin buat semuanya nih bahwa Mas Edik sama Mbak Nona ini adalah suami istri yang dua-duanya kerjanya adalah interpreter. Nah, ini berdua kan bisa ngomong, iya kan? Ngobrol kan? Nih, kalian kan ini tidak tuli, tapi kenapa kalian peduli banget sama yang kayak gini-gini gitu? Terus ketemunya di mana? Lagi belajar begini-begini kah? Atau gimana gitu? Kamu cerita nggak? Ya, kamu aja terus. Kalau ditanya gitu sering kali kan gini. Oh, emang ada itu nggak? Ada keluarga atau pernah punya pengalaman atau Iya, pernah iya, ini iya. nggak? Nggak ada. Memang Nggak keluarga ada? kita nggak ada yang tuli juga nggak ada sama sekali gitu loh. Cuman Oh, memang waktu itu kan dimulainya sebenarnya kita ini dua ini satu satu gereja pada waktu itu Mbak. oke. Mm-mm. Dan ada komunitas yang datang pengen dibantu, mereka pengen Mm-mm. dengerin khotbah dan sebagainya, ya mulailah membantu mereka menerjemahkan. Awalnya Mm. juga nggak akan pernah bermimpi bahwa ini sampai di mana-mana, nggak pernah kita kepikiran begitu, nggak pernah juga berpikir bahwa ini akan menjadi profesi gitu. Nah, ini sebenarnya kalau saya sih sebenarnya sangat tertarik dengan begitu tiba-tiba waktu itu kan hadir di antara kami ya. Terus aku kan selalu nanya ini kayak apa sih gitu. Terus sempat ngobrol juga sama teman-teman yang lain, ada Bu Pinky, ada Bu Loreta gitu ya. Pengen pengen tahu aja gitu. Kan kita memang sudah lihat ya peran teman-teman interpreter ini di mana-mana sebenarnya. Cuma memang out of reach gitu kayak aksesoris doang gitu ya. Ya, betul, Mbak. Itu betul. Aksesoris. Karena sampai sekarang pun ada beberapa orang yang berkata bahwa kita ini aksesoris. Enak aja Ada dah. beberapa lembaga yang masih berpikir kita ini aksesoris. Jadi Mm-mm. berpikir, ya yang penting ada gitu. Padahal dia lupa sebagian dari penduduk di negeri ini itu perlu akses. Mm-mm. Ya. Itu sebabnya bahwa eh, kalau negara ya, mau jumlahnya seberapa aja harus difasilitasi. Iya Apalagi dong, mereka juga kan itu kita kan di atas. walaupun walaupun keterbatasan kami adalah warga negara ya. Warga negara kan punya hak yang Betul. sama Betul. dong gitu ya. Itu bicara tentang hak dan kewajiban. Kalau mereka sudah bayar kewajiban, kalau seringkali saya ngomong tentang analoginya gini. Mereka ini kalau punya STNK atau mereka punya motor, bayar pajaknya sama, tetapi Hmm, fasilitas yang diterima nggak sama. betul betul Nah, betul. harusnya didiskon tuh. Iya, di diskon Iya ya. kan? Benar, gitu. Cuman masalahnya kan sekarang ini pemerintah mulai menyadari hal ini dan memang sudah ada undang-undang terkait tentang penyandang disabilitas. Ya, Undang-Undang Nomor 8 tahun 2016. Tapi Mm-mm. lambat laun dengan perkembangan zaman memang mau nggak mau memang harus dilindungi hukum. Karena Hmm. memang kita ini seringkali dianggap sebagai aksesoris, itu dia. Iya ya, sedih ya gitu. Makanya harus Kadang-kadang ada perlindungan gitu. Itu kan tadi kan gara-gara punya tergabung di situ gara-gara kayak komunitas di gereja mau bantu orang gitu ya. Aku sih sebenarnya selama pandemi ini ada yang pelajaran yang aku dapatkan. Everything you do with your heart itu akan mendapatkan sesuatu juga di hatinya orang. Nah, ini kan sebenarnya yang Mas Edik sama Mbak Nona lakukan ini kan based on heart. Nah, ini banyak bilang ulangi kalimat kerennya. Everything you do with your heart
Itu will going back to your heart and other people heart gitu. Nah, kenapa tertarik gitu? Selain pakai hati itu, kenapa akhirnya tertarik gitu? Kalau dibilang satu memang yang paling kuat memang dari hati tadi. Mm-mm. Paling kuat dari hati. Karena apa? Kalau kita sudah melakukan sesuatu dari hati, kita nggak dibayar juga Ya, jalan terus. betul, Betul. betul. Targetnya bukan sesebuah apresiasi, tapi kita sudah melakukan sesuatu. Bagi saya gini, kenapa kok saya malah jadi tertarik mendalami hal ini, terus juga terlibat banyak hal-hal yang Mm, terlibat di dalam ini lebih dalam gitu. Karena mm, ya kalau saya berpikir ginilah, kita ini udah apalagi dalam kondisi pandemi gini ya, mm. kita nggak akan pernah tahu kapan masa hidup kita berakhir. Kita nggak ngomongin yang Hmm, menakutkan, mm, tapi Semua orang berhak kita harus mendapatkan meninggalkan sebuah informasi legacy, harus sebuah mm, ada warisan. Bukan saya, mungkin bukan istri saya juga, mungkin anak cucu saya yang akan iya, meneruskan hal itu. Untuk menjadi seorang disabilitas itu bukan masalah kelahiran, bukan masalah takdir, tapi masalah waktu. mm, Dan kok pandemi ini membuktikan, mm. bahwa orang sampai yang biasa jalan kemana-mana akhirnya harus ada di dalam rumah. Terkungkung Akhirnya di di dalam balik rumah. terkungkung dalam rumah, harus pakai kursi roda, bahkan masuk ICU dan lain sebagainya. Apa masalah kelahiran? Tidak. Dan berpikir bahwa disabilitas itu sama dengan sakit, tidak. Gitu. Hmm, Disabilitas adalah keterbatasan seseorang melakukan sesuatu. ya, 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 Nah, ya. kita harus menyelesaikan hal ini nih, gitu. Nah, siapa yang berubah? Ya lingkungannya. Nah, salah satu yang mau berubah ya kalau nggak dimulai dari kita, siapa lagi? Betul Gitu. ya. Zaman dulu saya jadi penerjemah pertama kali itu Mbak, gitu. Jadi saya ini dipikir orang blow on, orang bego dan lain sebagainya. Saya udah terima itu semua Mbak. Tapi sebenarnya Gitu. gini, Mas Edik, pada saat beberapa tahun yang lalu ya, tiba-tiba ada regulasi bahwa keberadaan teman-teman atau keluarga kita yang tuli ini harus diberikan ya kesamaan hak gitu ya. Akhirnya nongol lah kalian memberikan informasi gitu di TV One gitu. Awalnya sih aku melihat bahwa ya itu, oh ya udah ini kan karena peraturan pemerintah ya gitu, cuma begitu doang Iya. sebagai pelengkap kebutuhan, ya kan gitu. Nah, tiba-tiba akhirnya yang tadinya tidak ada yang notice gitu, sampai akhirnya udah mulai dibutuhkan. Itu prosesnya tuh gimana, Mas Edik? Sama Kak Nona? Dari awalnya itu bisa boleh dibilang lari kemana-mana itu awalnya kan hanya dalam komunitas. Tetapi Mm-mm. lama-lama kan memang dibutuhkan di luar karena waktu itu ada CRPD, Convention Mm-mm. Right eh, for Disabilitas, ya CRPD itu undang-undang yang daripada peraturan yang daripada PBB yang Mm-mm. memutuskan bahwa kita harus menghormati penyandang disabilitas dan Indonesia Mm-mm. ikut tanda tangan ya di situ. Ya. Nah, Mm-mm. disitulah mulai PBB, UNESCO dan lain sebagainya lembaga-lembaga itu mulai membuat seminar-seminar dan mengundang keterlibatan teman-teman tuli untuk masuk di sana. Nah, Mm. mulailah kita lari ke sana nih, banyak gitu Mm-mm. termasuk waktu itu penyuluhan-penyuluhan dari apa Jimmy Asli Dikli apa terus MK. Nah, Mm. dalam keterlibatannya semakin banyak, mulai mendekati nih ke area kekuasaan lah, kalau saya bilang gitu. Loh, ini kok aksesnya nggak diberikan, padahal di luar negeri diberikan gitu loh. Mm. Nah, itu mulai ada di situ, teman-teman mulai sounding, mulai advokasi dan lain sebagainya gitu. Jadi, Mm. kenapa kok sampai sekarang ini bisa, ya perjalanannya panjang kalau saya bilang ya, karena Mm. advokasinya itu dari satu tahap ke tahap lain, dan ini juga belum selesai kok, Mbak. Masih panjang, pemerintah daerah juga belum semua mengakomodir. Kalaupun pemerintah pusat sudah nih, ketok palu nih, tapi kan instansi-instansi lainnya kan belum. Belum Mm. lagi termasuk dengan kuota pekerjaan mereka. Kan ada banyak perusahaan yang bingung mempekerjakan mereka. Mm. Suruh Ya. kerja di mana? Bagian apa? Nah, Ya, ini ya kadang-kadang pertanyaan jadi itu ya. ya tugas tambahan saya kalau ketemu dengan orang-orang penting seperti itu ya kita harus memberitahu bahwa mereka bisa bekerja kok. Mereka tuh Mm. kalau diajarin tuh skillful, Mbak, bukan bukan masalah orang tidak bisa Mm. bekerja. Aku percaya kok, aku Masalah percaya. Mm. Masalahnya kan cuma masalah komunikasi. Ini ya Mm. khusus untuk teman tuli ini masalahnya hanya komunikasi. Sama Mm. seperti gini lah, kita mempekerjakan orang Afrika di Bandung yang bahasanya Sunda. Pasti kita Mm. berpikir aneh gitu loh. Ini kenapa nggak bisa diomongin ini kok nggak ngerti diomongin ini dipikir kan? Nah, ini permasalahannya. Selalu berpikir Mm. kalau komunikasinya nggak nyambung,
kita itu sering berpikiran bahwa orang ini adalah IQ-nya lemah, padahal tidak. Ya, Masalahnya ya. adalah dia itu tidak nyambung dalam hal komunikasi tadi, makanya nggak match gitu. Gini ya, buat orang lain untuk menerima teman-teman kita atau keluarga kita ya punya keterbatasan gitu. Tapi kan kemampuan mereka nggak kalah saing juga kan. Berarti kan apa yang Mas Edi dan Mbak Nona dan juga semua teman-teman itu memperjuangkan untuk merubah mindset keluarga atau luar besar ini terhadap orang-orang yang tuli ini kan gitu. Nah, itu kan berarti merubah mindset sekeliling tuh, Mas Edi, gitu kan. Kan itu agak lebih susah dibanding merubah mindset diri kita sendiri gitu. Itu gimana proses perjuangannya untuk at least ngasih tahu bahwa si teman-teman kita ini yang berkebutuhan ini mereka manusia juga sama kayak kita gitu. Jadi kalau untuk kita ini juru bahasa isyarat itu memang kita punya tugas tambahan adalah membantu memperjelas kedudukan mereka di mata masyarakat. Dibilang ini, tidak harus tapi ada tugas tambahan, boleh dibilang gini, kewajiban moral lah kita Oh, untuk memperjelas mereka gitu. Tapi mereka sendiri juga dengan organisasinya itu sudah berjuang kok untuk oh, apa itu menerima pengakuan dan lain sebagainya. Dan saya garis bawah yang tadi Mbak Juju bilang bahwa untuk penerimaan mereka dalam keluarga ini boleh dibilang menjadi catatan penting. Kenapa? Seringkali masa memang tidak diterima di keluarga. sedih ya. Kenapa? Karena apa? Mereka sendiri berpikir bahwa ya udah, perlunya makan kan, kasih makan. Perlunya minum enggak, anak ini butuh ngobrol. Nah, yang mau ngajak Hmm, ngobrol siapa nih? Nah, ini fungsinya adalah kita harus menerima mereka apa adanya bahwa mempunyai keluarga seperti ini menurut saya bukan aib kok. Ini orang oke. Indonesia ini kebanyakan tuh berpikir bahwa ini sebuah kutukan, ini sebuah aib, sebuah rasa malu dan lain sebagainya. Enggak juga lah. Saya pikir Mm-mm. juga ini masalahnya kan mereka itu nggak bisa mendengar dari telinga, tapi kan mereka bisa melihat dengan mata. Fungsinya double. Dan mereka punya perasaan loh gitu. Betul. Nah itu yang memang tidak tidak kita kita pahami gitu loh. Iya, Wah iya, iya, seru iya. banget. Apalagi kalau saya Memang. lihat gitu Mbak Tuju udah mulai hatinya ya senang sekali saya. Ya pandemi ini mengajarkan saya banyak banget gitu bahwa maksudnya kadang-kadang aku kayak oh iya ya ternyata acceptance itu agak susah memang for diri kita sendiri aja susah loh gitu. Seandainya kayak Juju nih mau belajar gitu, at least kan pengen tahu gimana caranya untuk bisa belajar apa juru bahasa isyarat itu kumaha caranya. Saya tiap kali pergi ke TV One itu ada eh, konsultan. Nah, Janjian nama dia, ngajarin. Ya Pak, saya mau belajar. Kapan bisa? Bisa pakai lewat Zoom nggak? Bisa ini nggak? Janjian aja. itu kan aku buat aku pribadi. Tapi kalau buat orang-orang yang at least lihat kita walaupun nggak banyak, cuma siapa tahu bisa menginspirasi. Mereka bisa belajar di mana, Mas Dik sama Kanuna? Cari di itu deh komunitas-komunitas di daerah masing-masing, khususnya komunitas Oh, ya. Saya oh, rekomen untuk Anda belajar langsung dengan memang harus belajar langsung dengan tuli langsung gitu. Karena satu, oh, Anda belajar tentang gestur, tentang budaya. Dan saya belajar dari mereka. Saya ah, belajar dari mereka. Air muka kita sedikit berubah aja dia tahu kita suka apa hmm, tidak. iya iya, karena punya sense lain ya mereka itu ya. Jadi Hmm, ngasihnya begini dengan itu udah berbeda, itu udah tahu walaupun itu sedikit berubah gitu, tahu. Hatinya itu halus sekali. ah, Sensitif. iya iya, iya. Dan itu belajar Sensitif gestur ya. itu dari mereka. Dan belajar mimik Iya iya muka iya. ya. Iya, Karena apa itu muka sampai putih. sampai ada yang itu loh yang kan lagi ngomongin TikTok. Ingat gak sih dulu tuh Hmm. viral dia menjelaskan bahwa TikTok itu lagi fenomenal bla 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 terus kan yang teman kita tuh yang interpreter kan lagi sambil ikutan gaya-gaya TikTok gitu kan. Terus di kayak di screenshot atau di video sama orang buset ini lebay banget begitu gitu. Jadi maksudnya loh, emang mereka lebih ekspresif sih gitu. Ya, Kayak kebakaran kan emang bener-bener begini kan karena menunjukkan bahwa panik gue gitu ya nggak sih bener kan. iya betul. Kebanyakan orang juga bertanya gitu, kenapa sih Pak masih begitu? Biasa aja kali kalau menerjemahkan. Seringkali orang juga bertanya begitu. Nah sekarang gini, mereka itu menangkap sebuah informasi itu berdasarkan visual visual yang dia lihat. Nah Betul. sedangkan kita mukanya datar,
Kita lihat TV yang tidak ada pergerakannya, gini aja yang ada semutnya banyak gitu. 1 menit aja kita bosen, apalagi lihat muka kita yang datar. Dan kita harus informatif. Nah, muka kita ya dalam informatif dengan isyarat dengan muka kita itu. Makanya Ekspresif. kita nggak, Jadi iya betul. Jadi ekspresinya kita itu harus muncul, bukan untuk lebay, bukan, tetapi supaya target daripada informasi itu sampai. Ini betul betul masalahnya di betul. situ karena mimik muka ini berbicara tentang intonasi. Nah, ini karena ada di apa di Instagram kan jadi kelihatan. Jadi gini, hai atau Nih, beda kan? hai, itu kan sepi, seneng Beda kan? kan? Hai, ada Walaupun yang nyapa walaupun nih, enggak ada yang nyapa nih, namanya Fadli Perkasa, ini orang baik banget nih. Kalau aku sapa dia, halo Fadli, kan nah, garing ya, tapi halo Fadli, apa kabar? Itu pasti rasanya beda ya. nah itu karena Mbak Juju masih pakai intonasi suara. Nah, sekarang nggak pakai suara. Oh, iya ya. Coba nggak pakai suara. Nah, itu intonasi. Oh, iya iya iya. Ini sekedar informasi bahwa seandainya melihat teman-teman interpreter ini terlihat lebih bahasanya dalam tanda kutip lebay, itu bukan karena mau lebay, cuma karena memberikan ekspresi sehingga teman-teman kita atau keluarga kita yang berkebutuhan ini dia tahu, oh ternyata kalau panik kita panik, emang panik gitu. Iya. Kan kalau kebakaran terjadi di sini, kebakaran, ya orang nggak tahu kalau itu panik ya gitu. Ini aku mau nanya lagi. Ini kan akhirnya menjadi profesi buat Mas Edik dan Kanona gitu. Apakah ini menjadi profesi yang cukup menjanjikan walaupun pakai hati ya? At the end we need to eat kan gitu. Jadi harus paling nggak sesuatu hal itu paling nggak bisa buat mengisi bukan cuma relung hati tapi relung lambung gitu yang diisi gitu. Ini sebuah pekerjaan yang cukup